Madam, Mesie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe domine laktialite an sa dimans. Danilo pe deplase dan enn direksion zeneral lwes sidwes ek okour lanwit ki Danilo pou pas o pli pre de nou bann lakot, pou ena bann rafal 60 kilomet par er dan bann landrwa expoze. E dan Rodrig, Danilo finn amenn boukou lapli. Dan sa zournal la, nou pou al get kouma bann Morisien pas zot dernie dimans avan lagrann rantre demin. E avek larantre skoler, nou pou koz aswar lor bann proze dan lesekter ledikasion an 2021, depi pre-primer ziska tersier. E deor avek COVID-19 dan lemond, dan Lenn, lakanpagn vaksinasion pe lanse lasemenn prosenn. Mersi pou fidelite. An sa dimans 10 zanvie a 16 er, pertirbasion tropikal Danilo ti a anviron 205 kilomet a lest nordes Moris. Selon lastasion meteo de Vacoas, li pe deplas li dan enn direksion zeneral lwes sidwes a anviron 15 kilomet par er. Se okour de lanwit ki Danilo pou pas o pli pre de nou bann lakot, pou ena bann rafal 60 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Bann niaz aktif Danilo pe inflians touzour letan dan Moris. Bann detay avek Maya Lutchman. Ti ena inpe soley sa dimans la. Sepandan, selon stasion meteo de Vacoas, avek pertirbasion tropikal Danilo ki pe apros lil a enn vites de 15 kilomet par er, pou ena bann lapli ki pou akonpagne de bann loraz. Lor so trazektwar wes-sidwes, Danilo pou pli pre de Moris diran lanwit, seki pou donn bann lapli lor plato santral ek parti nor de lil. Si nou get bann zimaz satelit se matin, nou ti ena bann niaz ase konvektif, donk bann niaz a karakter oraze ki ti pe apros lil Moris. Me toutfwa, okour de lazourne, sa bann niaz la inn disipe. Donk, se plito bann niaz de bas kous ki inn inflians letan, e sa bann niaz la, li pa'nn donn nou boukou lapli. Me toutfwa, nou ti ena bann lapli intermitan, sirtou sir laparti est de lil ek mem lor plato santral. E la, dan lasware, nou pe atann ki letan li pou persiste, li pou touzour parey. Donk, nou pou ena bann ti lapli pasazer, sirtou sir lamwatie est de lil ek lor plato santral. E toutfwa, avek refrwadisman de latmosfer, nou pe atann ki nou pou ena bann zot niaz ki pou forme. E sa bann niaz la, li kapav donn nou mem bann lapli modere, mem bann akonpagne loraz osi. E gradielman, kan le sistem li pou pas o pwin le pli pre diran lanwit, donk nou pou dan laparti sid-es di sistem. E dan sa parti sid-es enn sistem la, donk nou ena plis bann aktivite konvektif laba. Donk nou pe atann ki sa bann niaz konvektif la, li pou koumans inflians letan demin. E donk nou ena enn posibilite ki nou gagn bann lapli ase gro ek mem akonpagne loraz pou demin. Bann servis meteorolozik pe swiv de pre levolision letan. Piblik pa bizin al anba bann pie si ena bann lapli oraze e evit bann sorti anmer. E letan divan e gri finn kontigne dan Rodrig, selon bann previzion meteo, Danilo pe elwagn li de lil. Si pou bann Rodrige sa wikenn la, zot ti prevwar pou res lakaz, soulazman la, parski finn ena boukou lapli e boukou dimoun finn profite pou fer netwayaz. Bann seki ena osi enn sistem kaptaz delo, zot finn bien profite. Mario Lisette donn nou bann detay. Move tan pa inn vinn sanz zot labitid, mem si zot pa ti tro nonbre. Sertin Rodrige inn tenir pou asiste a lames sa dimans la. Pou lot bann, avek Danilo, zot inn gagn lapli. Enn sitiasion ki permet zot pourswiv a zot aktivite avek plis de serenite. Lapli ki ti grandman atandi a Rodrig. Depi lane la, nou pa pe tro gagn delo. Lapli inn tonbe, be nou pe profite, nou bann zanfan, nou pe netwaye. Ti inpe labou devan laport partou. Mo'nn resi rant enn basin 800 blok, zis pou lamasin, amasin lapli. Mo kontan lapli inn tonbe, mo kapav fer mo travay. Pa lamasin vinn prop. Mersi Bondie, inn rann gras avek nou, inn donn nou delo, nou pena delo. Dapre lastasion meteorolozik Vacoas, inn prevwar enn net ameliorasion an sa debi de semenn la. Sa wikenn la, lil inn kopiezman aroze. Pou prev, de samdi 9 zanvie a 10 er a dimans 10 zanvie a 10 er egalman, lapliviometri li ti a Pointe Canon, 37.7 milimet, Plaine Corail, 26 milimet, Montagne du Sable, 32.4 milimet, Patate Théophile, 22.6 milimet ek Citronelle, 49.1 milimet. Nou retourn lor Moris avek letan touzour. Zisteman, aswar, lesiel pou niaze a kouver tar lanwit avek bann avers ki kapav modere ek akonpagne bann loraz, selon bann previzion de lastasion meteo de Vacoas. Nou koz aster la a bann prekosion ki ou bizin pran kan ena gro lapli e an ka inondasion. Jalila Asenali donn nou bann detay. Selon bann previzion stasion meteo Vacoas, azordi aswar ek demin, nou pe atann nou pou gagn bann avers modere. An ka ki ena akimilasion delo, li konseye pou pran sertenn mezir. sirtou ki ena lakaz ki trouv dan enn zonn akot nivo nap freatik li relativman ase elve, zot souvan laprwa dezo kan ena bann gro lapli. Kan nou ena bann dese ou bann debri, fode pa nou zet li dan bann larivier oubien bann kanal ou lor lari, li kapav bous bann pasaz delo. Nou bizin prepar bann sak disab ki pou servi nou kouma enn baraz pandan ki ena inondasion, e sa pou anpes delo rant dan nou lakaz. E nou bizin touzour prepar enn trous de sekour ki ena bann medikaman, bann linz, bann lanp de pos e enn tipe bann alimantasion, si zame nou bizin evakie nou lamezon. Pandan inondasion, premie kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin koup tou nou bann laparey elektrik. Sekiriz nou bann zanimo, sirtou bann zanimo domestik, survey bann zanfan. Bann met mo kan ena bann gro presipitasion, se gard ou kalm ek res bien alekout bann otorite. An ka ki ena bann akimilasion delo, telefonn lor 115. E demin, se le 11 zanvie, se larepriz. E biensir, a sak debi dane, li touzour difisil dir orevwar a bann bon period de vakans. E fidel a labitid, avan repran sime travay ek routinn o kotidien, ena bann Morisien ki profit de sa dimans la pou fer enn sorti an fami. Adrien Valère finn al a zot rankont, nou get so reportaz. Nou deza 10em zour lan 2021. Pou boukou dimoun, sa deziem wikenn di mwa zanvie la sinonim larantre, ki li lakaz pou bann seki koumans lane alaplaz, ou dan travay pou bann dimoun ki fini prepar zot. Al dan lemond antie, kisannla pe profit laplaz koumsa? Pena. Lafrans fini, kan ariv 6 er pe ferme, partou dan Lerop pe ferme. Sa mo dir Moris, get sa. Get sa, get bann dimoun pe enjoy, pe amize, pe bwar, pe manze. Mo'nn vini depi le 29 oktob. Mo'nn pas mo karantenn. Mardi, mo pran mo avion, mo ale, mo bizin al travay, mo pena swa. Selman 2 mwa edmi mo'nn la, mo'nn enjoy mo lavi. C'est génial, franchement, être ici à Maurice à cette époque-là. Quoi dire de mieux, quoi rêver de mieux ? Vakans, anfet, inn koumanse depi le 1er zanvie ziska 7 zanvie, zedi. Me nou travay sa de zour la, zedi, vandredi, epi nou rerant an konze samdi, dimans. La kouma travay pe rantre, tou dimoun finn koumans pran zot travay, tou revinn normal. Apre zot tou bizin pran zot prekosion, kom zot mask, zot labous, ninport ki plas zot pe rantre. Lindi, koumsi pou inpe pli motive pou al travay aster. Sertin bann Morisien finn inove ek pe propoz bann pikniker pran bann foto ki zot pe devlop instantaneman. Seki mo kontan sur la plaz, sur tout le plaz ki mo'nn ale, ena lanbians familial. Donk, kom la, la mo fer foto de fami, kot nou santi le mauricianisme la. Aster la ki period festiv pe tous a sa fin, li tan pou bann dimoun remet zot dan bin travay ek pran bann nouvel rezolision, an atandan fet fin dane 2021. E sirtou enn bonn rantre a tou dimoun. Nou koz aster la lakonstriksion Cruise Terminal Building, ki pou kapav akeyir 4000 pasazie, enn proze ki pe kout anviron 800 milion de roupi. Sa batiman la pou kapav akeyir de bato krwazier alafwa. Bann travo finn repran an desam. Candy Mangra donn nou plis detay. Dans quelques mois, le Cruise Terminal Building pou anfin enn realite. Sa proze danvergir la, li pou pre an novam de sa lane la e li pou nesesit enn investisman 800 milion de roupi. An rezon di Covid-19, travo ti finn arete parski nou ti pe atann bann materyel vinn depi Lasinn. E la, tou bann materyel inn rantre, donk bann travo inn repran normalman. Nou pe atann nouvel sezon, setadir ki pou demare ant oktob, novam de set ane, e depandan de levolision de sa kestion de la pandemi, de la kestion saniter, la prezans de sa terminal de krwazier tre modern, li pou sertennman booste laktivite de krwazier dan la rezion de Losean Indien e partikilierman le sirkwi de Zil Vanille. Plizier navir de krwazier pou kapav tranzit par Moris, la MPA travay o nivo rezional an etrwat kolaborasion avek lezot manm Lasosiasion de por de zil de Losean Indien. Sa batiman la pou kapav akeyir bann evennman inportan, vi so grander. Nou koz touzour lamer aster la avek 102 peser depi Bel Ombre, Quatre Serres, La Gaulette ek Grand Gaube ki finn konplet zot formasion lor lakiltir de bann koray, enn formasion ki ti dispanse par l'Institut Océanographique de Maurice, enn proze finanse par Minister Lekonomi Ble, Programme des Nations Unies pour le Développement, akord 10 milion dolar a Maurice ek Sesel osi pou la reabilitasion de bann resif koralien. Reportaz Shrina Apadou avek bann komanter Ria Rambujan ek Ulvashi Bikari Bunjan. Bann ekosistem de bann resif koralien du mond antie, y compris de Maurice, li menase par le sanzman klimatik. Le sif li alarman. Bann etid resant li montre ki anviron 80% de bann koray otour de nou lagon li finn deteryore. Enn proze ki souteni par le PNUD, li ena pou objektif protez nou bann resif koralien ek restor abita o park marin de Blue Bay ek dan lazonn de proteksion marinn sid-est, sitie o larz de Rodrig. E pou reabili sa bann resif koralien la, nou bizin kree bann nurseries, train bann dimoun kouma fer plantasion koro. E le proze, li pou enn proze de 6 an, li pou fer enn parti dan Moris, enn parti dan Sesel, enn parti pou Larezion. Donk, larzan ki gagn 10 milion dolar, li pou divize an trwa. Blansiman de bann koray, li koze par enn os de bann tanperatir. Bann serser morisien finn etidie larezistans de bann koray pou ki nou kapav kiltiv ek replant bann koray ki pli rezistan lor nou resif. Ki bann koro ki pli rezistan a sanzman de tanperatir pou nou kapav propaz sa bann koro la. Alor, nou pou amenn laspe de ADN dedan, kot le zenetik pou rant dan le component de sa restorasion program la. Parmi bann lezot proze de l'Institut Océanographie, figir osi bann formasion de bann peser. Nou al dan lwes aster la, nou koz bann proze infrastriktir dan vilaz Bambou, kot pou ena enn bazar, enn proze ki pou abouti dan 2 an. Lasom 90 milion roupi finn alwe a sa proze la. Kendi Mangra. Bambou pou biento dote d'enn bazar. Sa proze la, li pou demare insesaman ek li pou pran fin an 2023. Konsey Distrik Rivier Nor pe etidie bann diferan sit stratezik pou konstriksion sa batiman ki pou ekolozik. Lasom de 90 milion roupi finn alwe a sa proze la. Isi, larout finn bizin refer e finn ena enn remiz a nivo. Lontan, pandan bann gro lapli, larivier ti debord lor larout ek sime ti danzere. Rivier Noir, zis akote terin de foot, nou ena enn anbelisman dan enn espas ver pou bann abitan. E Lemonn, nou deza fini fer premie faz kote main courante e enn speed table. La, deziem faz pou kontigne set ane si. Kaskavel, vilaz vwazin, pa oubliye dan prosesis devlopman. Lakse a larout prinsipal par otobis, li osi a lazanda. Bann larout etrwat pou elarzi pou permet pasaz bann bis. Vilaz la, li pou biento sant devlopman inportan avek konstriksion lakaz NHDC. Nou koz ledikasion aster la avek larantre skoler, nou pou koz aswar lor bann proze dan sekter ledikasion an 2021, depi pre-primer ziska tersier. Minister Ledikasion pou pourswiv so plan reform. Lobzektif, se enn meyer integrasion a tou bann nivo ek asir epanwisman de bann konpetans. Lateknolozi pou infiltre ankor dan nou sistem edikatif, bann perspektiv dan nou sekter edikatif sa lane la avek Abdel Bolaki. Lane 2021 pou sekter ledikasion, li sinonim de poursuite de la réforme. La réforme enclenchée depuis 2016 a permis à ce que le système éducatif assure une meilleure préparation et encadrement des élèves. Nos écoles offrent désormais à nos apprenants la possibilité de développer leur plein potentiel, que ce soit d'ordre académique ou non académique. Dan pre-primer, pou ena enn nouvo kad pou fasilit latranzision o primer ek lasupervizion pou ranforse pou asir enn edikasion de kalite. Dan le primer, le Early Digital Learning Program pou integre le TIC dan lansegnman pou aksantie avek lakolaborasion di gouvernman indien. Le proze de repa so ek dalimantasion siplemanter ki ti lanse dan lekol Bois des Amourettes an 2020 pou etann a bann lezot lekol ZEP. Le sipor nimerik pou aplik osi dan le segonder. Bann Lexame National Certificate of Education pou bann zelev grad 9 previ fin mars, debi avril, ek bann premie admision dan ladouzenn akademi previ an zin. Les élèves auront à prendre part aux examens de la NCE et nous savons déjà qu'il y a trois pathways. L'élève, après l'assessment, peut choisir à rester dans son collège régional ou l'élève peut choisir à aller dans les académies, dépendant bien sûr des résultats, ou peut-être choisir à aller vers des cours techniques. Bann lexame SC, HSC ek GCE pou ena lie avril a zin 2021, kouma previ apre le kominike de Cambridge International ki finn emet le 5 zanvie dernie. Konsernan bann bezwin edikasion spesio, le minister pou konsolid bann norm dan bann institision konserne. Dan lafilier preprofesionel pou ena enn institi dedikasion teknik ek teknolozik ki pou kree apre introdiksion so proze de lwa a la rantre parlemanter. Polytechnics Mauritius pou miz li lor bann formasion ki pou ofer bann meyer perspektiv de karyer, avek aksan lor lanplwayabilite, lantreprenarya ek lateknolozi. De so kote, la Mauritius Qualifications Authority finn fek lans so nouvel politik de rekonesans ek dekivalans ki baze lor bann konvansion de l'UNESCO ek bann meyer pratik internasional. Finalman, o nivo lansegnman siperyer, Moris pou pozisionn li kouma enn hub rezional. La stratezi de Massive Open Online Courses pou maintenir. La fakilte de medsinn de Liniversite de Moris pou ofer bann nouvo kour kouma enn masters an swin de sante primer. Tou sa bann proze la, dapre minis Ledikasion, Lila Devi Dookhan-Luchmun, pe kadre avek lazanda de transformasion di pei ki bizin enn fort intansite de konpetans pou realiz la vizion 2030 di gouvernman. An sa dimans, bann kretien komemor batem de Zezi ek renouvelman zot batem. Finn ena bann lames kouma dan legliz Notre-Dame de la Visitation, enn lames ki ti selebre par le per Pierre Piat, e an sa dimans la, legliz sirtou rapel nou sa moman inportan, batem di Kris, ki pe klotir osi letan litirzik Noel. Manisha Juti. Legliz Notre-Dame de la Visitation azordi ti ena enn mes spesial anime par koral bann zanfan. Batem Kris et enn de bann epizod so lavi akot Fis Bondie inn fer li batize par Zan. Batiz se komansman lavi piblik Zezi Kri. Ena trwa epifani, savedir ke Dieu revel so vizaz dan trwa fason. Le jour du baptême du Seigneur, enn evennman extraordiner, se ke la parole de Dieu limem dir, "Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en lui mo ena tou mo lazwa, ekout li." Alor, li invit nou pou rapel ke Dieu finn vreman partaz nou limanite e ki li anvi nou boner atraver le batem de so Garson. Diran so omeli, Per Piat inn rapel linportans sa fet la ek batem, ek kouma tradision oule, le Per inn beni delo avan ki li asperz so bann fidel. Nouvel deor aster la avek COVID-19, lakanpagn vaksinasion finn lanse an Ind, pe lanse an Ind lasemenn prosenn. Dan Lafrans, wit departman ki pe avans kouvrefe a 18 er akoz lavariant britanik koronaviris. COVID-19 finn fer plis ki 1 936 000 mor asezour dan lemond. O landime kras enn avion indonezien an mer avek 62 dimoun abor, finn retrouv bann morso lekor ek bann debri azordi olarz lakapital Jakarta. Bann otorite finn afirme ki zot finn lokaliz bann bwat nwar sa laparey la. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral. A 16 er, pertirbasion tropikal Danilo ti santre otour pwin 19.4 degre sid an latitid ek 59.5 degre est an longitid, swa anviron 205 kilomet a lest nord-est Moris. Li pe deplas dan enn direksion zeneral lwes-sid-wes, a enn vites anviron 15 kilomet par er. Ena bann niaz dan lasirkilasion Danilo ki pe inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, mi kouver a niaze dan lasware avek bann avers pasazer lor bann oter ek lamwatie est. Lesiel pou niaze a kouver tar aswar avek bann avers. Bann avers pou kapav modere ek pou kapav akonpagne ek loraz. Pou ena bann pos brouyar dan sertin rezion lil an oter. Tanperatir minimal pe varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre sir litoral. Letan pou res niaz demin avek bann avers ki kapav vinn modere ek avek loraz. Tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 29 ek 31 degre lor rezion kotier. Divan les sid-es a 20 a 30 kilomet par er avek bann rafal lord 60 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou for deor bann resif avek bann oul de les 2 met 50 a 3 met. Sorti an otmer zot dekonseye. E an ka loraz, res alabri, evit laplenn ek sorti anmer, evit itiliz telefonn ek pa al anba bann pie, e si ou lakaz ou bizin debrans tou bann laparey elektromenaze. Mare pou ot demin minwi 18 ek 11 er 42, mare pou bas 17 er 50 ek demin 6 er 4, leve soley demin 5 er 39, kouse soley demin 18 er 55. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip de la redaksion ek mwa, nou swet ou enn bonn sware lor bann senn MBC, sirtou enn bonn repriz demin. Orevwar.